Abanyamakuru okuza kuteerwa ebyizireho bwanyima ya Chairman w'entebe ya kashatu ahabwa Kashenshero Town Council okuza aha pooriisi eshaaha z'ekiro atyo nikwo kushanga hatariho mupooriisi n'omwe nawe nikwo kukwata vidiyo ei yateire aha social media arikworeka muranga ngu abatuura ebi barikugamba ngu abapooriisi ba Kashenshero bakaihamu ogw'okucakara n'okubyama Ekigyemesereize abanyamakuru kuzayo kucondooza enshonga egi kwonka ku babaire baaheza kugamba n'abatuura baakwata omuhanda barikuza owa meeya etyo pooriisi nayo nikwo kubasharaho bari ahari piki ekabahingaho oburo n'omugusha. Pooriisi neyenda kunyita. Eriyo nendondoora eshaaha egi pooriisi ya Mitooma neyenda kunyita ahabw'akavidiyo. Okagira ngu egi nibagyeta Kisanja no sleep. Kwonka ku ntaireyo akavidiyo baabaire batari mu ofiisi, eshaaha egi bariyo nibandondoora kunyita n'abantu baakunganya boona baijwire aha bareeba oku banteeka chini ya burinzi barikuhayira nyowe. Nga baagala kunzita. Kandi ahu tubaire nitutambura turikugyenda kukora nk'emirimo yaitu ey'abanyamahurire kandi ahu tuhikiire aha pooriisi eya Kashenshero tukagira abu turi aha boda bakemereza boda boda ei tubaire nitutamburaho bakatukwatiraho n'omushaija wa boda boda bakatuteeka omu kaduukuru bakatuteera kibooko nyamwingi munonga emigyere, empi bakuteera ahu baabona. Sayidi egi yo bagitiire yoona. Ndi nk'ateirwe facial palsy. Hoona hashenyereire omu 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 kubanga omuntu abaire nakuteera ezo kukwata akakuteera obu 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 bati eishokye omushaho rinyurura mutareeba ezo enkosho n'ebisiika omuntu kukwata akakuteera aha kisiika akakunyurura akakwiha aha kisiika akakunyurura. Ku baabaire nibakushohoza bakwiha omu kaduukuru ahu baabaire batutaire omu kihome. Baamara kuhitsyaho ahakuba abapooriisi baabaire bari baingi boona aba mitooma baabaire batureeteire aba mitooma kandi hamwe n'aba kashenshero. Baabaire nibakukwata bakuteera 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 ahi waabona otaka banga kukurugaho bakuteera bakuteera kandi obwo OC arikugira tiimu mbwenu weena arikubahagahaga ngu batuteere nk'oku barikwenda. Okumanya ngu pooriisi egi ebi barikugigambaho gabaasa kuba gari amazima, Abanyamakuru eshaaha ezi bagyereireyo bashangire bariyo nibeezaanira matatu ofiisi hataine arimu. Zibaire ziri munaana n'ekintu aho z'eihangwe abaserukare bari aha matatu buri omwe ari omu life eyeye kandi nabwo n'obu tubaire turi omu kihome obaire nohurira OC nabayombesa ati nimwenda kumbingisa aha ati abamwe bariho nibandwanisa kugira ngu ndi omukooko ati because of my tribe ati do you know what brought me here kare mbwenu orutaro orwo nyowe mbeta kumanya nti rugumire ruri okwe. Babaire nibakukwata bakuteera bakukurura bakukwata buri hamwe hoona ahu babona bakukurura amabeere bakuteera amatama mbwenu oreeba nkaiwe nk'omukazi bakumara kukukwataho kare nk'omukazi oreeba ngu nk'omushaija akuteera weena akakuteera n'enkubuto y'amaani Teera akushanga ahansi ocuba wayebyamisaho nk'otagaruka kukurira eburawuzi agaruka kuteera kunyukanyuka. Eriizooba, abanyamakuru kuruga omuri Bushenyi empango baayeshuka aha pooriisi ya Bushenyi hamwe n'omu irwariro ahu abanyamakuru aba bari kandi baashaba ab'eby'obushoboorozi okucondooza pooriisi ya Kashenshero Police Station. Pooriisi ya Mitooma ebaire ekindi ekizibu, ebaire ekizibiti aha banyamakuru. Nitwenda kushaba IGP Afande Byakagaba ije otuyambe abanyamakuru twafa. Nitwenda kushaba General Muhoozi Kainerugaba, MK, kandi ou tukunda munonga ije otuyambe nyabura pooriisi ya Mitooma yatumaraho. Itwe nk'abanyamakuru nitukijumirira ahabw'okuba pooriisi omugasho gwayo n'ogw'okurinda abantu n'ebintu byabo kwonka waashanga bariyo nibatuntuza abantu nikimanyisa ngu ekyo n'eky'obuhenda buragiro especially abu turikweta junior officers nibakorera ahaiguru y'ebiragiro. Abakuru abakureeba vidiyo egi ninga shi abakutureeba mugume mutuyambe nk'oku tukubayamba ahabw'okuba nimutweta tubakorera sitore zaanyu. Timukutushashura tuteekamu na transport eyaitu, hati mutushashura okututeera enkoni. Omugambirizi wa Pooriisi ahabwa Bushenyi empango yaayanga kugambira aha kamera zaitu kwonka twatunga amaraka ge arikugamba aha nshonga egi. Aa nyowe I don't need to be taught on how to investigate as a regional PR aho nimanya omurimo gwangye I don't gamble kandi ku ndingambire na victim and he is supposed to meet me. Naija namiitinga, ku akuba atakwenda kuumiitinga, it is his right narireera. The matter can be investigated like any other matter, not so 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 special. Yes, amateeka gariho, abapoliisi tibari haiguru y'amateeka, but let him be consistent with his statements and avoid being misled. Hati ekirikumuzibira kwija kureeba kureeba PRO niki? Twatungaho na n'ebishushani ebindi ahi twareebera Pooriisi ya Kashenshero erikurumba Chairman w'entebe ya kashatu omu baara ahu abaire nanywera batyo bakamukwata bakamuziringitirana hamwe na n'abakozi b'ebaara. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.